guys jotono sari kaham tini happy Diwali ni sal jotono kaham tongna phaidi hingkai tini happy Diwali ni tongthok sathok nailai nai paya sak jora naitongdi ani video no. Already bazar sokpai jak tabo khai happy Diwali ni bagai baji paina naitongo naidi guys. Baji naitongo baji rok joto kisu already lagai paikha naidi. Tabo khai Diwali ni sari ni bazar thangoi tongo mui thungrok painani bagai Diwali ni naithok unjak bazar naidi. Tabo khai mui thungrok painani nayo hugni mui rok ang khai to chini borok ni mui se onek thokjago biar oboni bagai chini borok ni mui rok naitugoi tongo ang tabok bera manrok paigano bera manrok songoi sanani bagai. Tabo khai nogo thangoi tongo je paimani paioi tini Diwali ni salba mumrok songnani nango hingkai oboni bagai nogo dakti thangoi tongo naitongni guys nogo thangoi mumrok soknai mumrok to pai tokha tabo khai omono soknai naitongdi. Guys jotono sari kaham tini happy Diwali jotono sai mano hingkai nadi ani ago mum hingkai tabo o mum no chung soklainai phaidi guys nailai nai. Guys naidi omong kha mum abo bidro nai wase bire thango hingkai phaidi chung abo tini happy Diwali ni soklai gano sakang khulu goi naidi amna tabo sokgoi bidro goi holna. Nadi guys pura saka urugoi thangka Bonai de mum sogoi tongo tani bagai mum songmani nung biar mum songna de aram nangja kai nung baji rok sogya sogo baji kok nai tini kai phai baji kok lai gano. Naidi sogoi tongo ani kokoi tini happy Diwali ni jotono tongthok sathok onglai jak guys tini ni video asungno ongsinai jotono hambai ani video paya sakjora naitongmani bagoi jotono like comment subscribe khainani tapokdi jotono hor kaham happy Diwali.